Zibuḥ. Ak rexbar-iw, ɛad qqan neccin d ibuhaliyen sennan idneɣ. Nec d cek d ibuhaliyen a Mḥemmed? Iwa, ma d cek. Ur sent ara ci dinni a Mḥemmed. Qa din iwdan teblan s icettiḥen, din iwdan teblan s rkif, din inni teblan s ugarru. Ak lḥeqq. Ɛla ḥasab igunifen izedɣen swadda yiẓra, min tegged rux a Zibuḥ? Ssimant-a ɛemmaɣ kin yina. Rux ad ufid tsenna dɣi aradyu ux a ffɣen. Maca Zibuḥ, nec ur tesriɣ ci aradyu ṭṭya. Yih, ufiɣ lmudiɛ iṣeḥ bezzaf ux a ssexsiɣ aradyu. Ad gid mliḥ a Zibuḥ. Nniɣ-ak a Zibuḥ, wenni d-ixtarɛen aradyu wa ig ara mziyya g yinni tɛemmaɣ kin yina. Yih, a Mḥemmed-nneɣ. Cckel. Cek tessned mux ixeddem aradyu? La walu a Zibuḥ, ɛemmas ur t-id-nnin g aradyu. Xza a Mḥemmed. Iga amaknaw ij umcic d azegra d azegra, iḍan ineggura qa-ten g Arrbaṭ, zi ssin yeɛda-d abrid, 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 g isawend n Buɛerma, ajeǧǧif aqa-t g Lḥusima. Cek mara tɛejned xs g Arrbaṭ, ajeǧǧif itegg myaw g Lḥusima. Ica min teqqad cek a Zibuḥ. Aradyu amen i ixeddem? Qelli d aradyu-nni ixeddmen s teẓra, maca netta s wemcic. Zibuḥ n tsawent. Ɛemmas ur nwiɣ ij rɛeqr ad yir yejhed bezzaf g tzubayt-nni n ddat. A Mḥemmed-nneɣ, mux twariḍ tɣalṭeḍ. Samḥ-ayi ad ak-iniɣ qa nec teggeɣ aryaḍi i rɛeqr-inu, teggeɣ aryaḍi i ddat-inu. Ij n tmesrayt cek ur tessined ci. Nec wami ra qqaɣ g tmezida, ira ssermaden-nni ad ḍɛyaɣ ḍḍama, ssermaden-nni ad ḍɛyaɣ boxe. Zeɛma min teqqaḍ nican? Yih a Mḥemmed nican. Ḍḍama ra ṭɛyaɣ-t g Ɛizi Mimun g lḥanut. Ah, mara mman waxxa. Ira uxaɣ a Zibuḥ ina, ccamam ad kemmren ma ɛad min teggen? Yih, ssexsiɣ aradyu, ggiɣ ad ten-jjeɣ ad kemmren. Yih, nec s tyarit wenni iqqan gun. Tixsas ad iqqan gun. Cek ɣar-k rḥeqq. Uɛawed mara. Uy, a Zibuḥ, tficed markend mi ɛawed. Ad markend n tcamma. Samḥ-ayi, samḥ-ayi, ad ak-geɣ ddwa-nni dax. Bra jjmir lmuckil n baṭaṭa wa. Nec teɛjib-ayi tcamma bezzaf a Mḥemmed. G Brazil ɣas ilɛaben d ibbaḥen bezzaf. Mizay, assermad-nsen zgam iǧǧan d imeẓyan d ikkuḥen. Mara c ijjen zzag-sen ig agun, ticcen-as lḥalawat n tcuklaṭi. U mara iɣaleṭ, teṭṭfen-d tcamma, tḥukan-as-t uqemmu mliḥ, u bac ɛemmas a s-iɛawed. Niɣ zeǧǧgen ljarida, ṭṭfen-t-id, pa, pa, pa. Yih, a Zibuḥ, yih. Ixs-as ad t-irr yammen. Nniɣ-ak a Zibuḥ, yinni ilɛaben-nni lli ndran, mux d asen-teggen, min teggen zzag-sen? Maɣa? Maɣa qa yinni ur ṭɛyan ci mliḥ yinni lli ndran. Yih, ɣar-k rḥeqq. Maca yinni ṭɛyan mliḥ iɣran bezzaf, swan d inɛacen. Ssneɣ. Ruxa cek mara trezd ad tesɣed c ulɛab d lemliḥ, ad txeṣṣed ktar zi 400, 500 melyun. Uɛawed ilɛaben-nni lli ndran, yinni ɣasen ttaman-nsen weḥd-sen. Iwa, d manani mi xdak ssawaleɣ. Nniɣ-ak a Zibuḥ, i min zzag-s teggen yelli ndran, min xeddmen zzag-sen? Yinni ttɛawaden-asen ij ufus n pintura, znuzan-asen di Lḥusima. Ah, wa s manani ziɣ nta. Yih, s manani. Din rebɛaḍit, ɛemmas ur ṭɛyan tcamma, ɛemmas ur ṭɛyan. Yih, yinni xeddmen d bandirista. Cek ɣar-k rḥeqq. A sseqsiɣ a Zibuḥ. Izmer bnadem ad iɛya tcamma s remnaḍa n lɛumur? Yih, maca yinni ixs-asen ad ɛyan s tcamma n plastik. Amen ifekka ɣer nnic. Iketsi tusemmiḍ ḥsen. Iwa mi yammen, min teggen s ilɛaben ur twirin ci mliḥ? Yinni deggren d la bitrut. Cek ɣar-k rḥeqq. Zibuḥ. D usayd ij lfikra. Cckel. Mux dga? Ruxa cekkinay. Tessneḍ ad tɛyaḍ tcamma niɣ lla? Yih, ssneɣ ad ɛyaɣ. Maca ɣa k-iniɣ nec wami ra ṭɛyaɣ, ur d-iteɛjib ci yiɣes d isan, ur iteɛjib ci rrust. Mizay, ci ra teqniḍeɣ bezzaf g tcamma, cek mi ṭɛyaɣ tcamma. Aca ad ɛyaɣ, ad ɛyaɣ, teggeɣ gun, ad geɣ gun, ad geɣ gun, ad geɣ gun, ayenni wa ur ɣa ibu ccɣel. Maca min rid rezud ad idinit. Ac zzenzeɣ. Mliḥ a Zibuḥ. Tqarix. Bra jjmir lmuckil n baṭaṭa wa. Nniɣ-ak a Mḥemmed. Ini-d ay afrux. Ay afrux. Tqarix. Tqarix bezzaf. Bra jjmir lmuckil n tcamma plastik wa. Nniɣ-ak a Mḥemmed, ṣṣeḥ d zzebda i tzenzed? Yih a Zibuḥ, ac zzenzeɣ. Maradona ucin-as 1000 melyun. Wa xza, txayyer cek mecḥar ɣa k-ucen. Nniɣ-ak iniɣ ur txayyar ci ḥsen. Ur ǧi bu d amnus mani, ur ǧi bu d amnus. Lmuhim, cek ad tawḍeḍ 60 duru. Actu nniɣ-ak swiɣ waha 60 duru? U ɛad necc nniɣ-ak bezzaf a zibuḥ. Necc nniɣ-as yemken ad ḥareɣ cway kta. Ad nini ci n 7000 franak, 8000 franak. Min teqqaḍ a zibuḥ, qa 7000 frank i teggit kilu weksum. U tegg ci ixef-inek d ameqqran. Ur k-iɛjib ci rḥal, tfiqeḍ yak. Allaɣ a Mḥemmed, mara d imesrayen n wandamya, iwa qa xelli d necc am-yasɣ am iwdan. Cek ɣar-k lḥeqq. Ɛla ḥasab iɣunam-nni fayḍen a zibuḥ. Cek manḍ a mizi tɛeyyaḍ mliḥ, aẓermaḍ ma d afusi, mizi? Lla, necc ur ɣay ci d aẓermaḍ. Ur ɣak ci d aẓermaḍ? Ih, necc ɣay iḍan s tnayen ṭaḥen ḥedd ǧasi. Nican min teqqa. Maca manay-nni ur ǧi bu d amnus, a t-iɛder ijjen ẓiṭṭa. U necc aqa-yi daɣ ad ak-d-awiɣ lemxeyyaṭ Rinaldo gi ddunya. Min i teɛna? D necc. I min dak-imḍan a zibuḥ? Ad nebda ttadarib rux dɣya, ma nebda ruxa? Lla, necc mri ufiɣ ataf nebda lɛam d-itasen. Allaɣ a zibuḥ, lɛam d-itasen iɛda, rux aqa-neɣ gi lɛam n jdid. Maca ixeṣṣa. Haqdin, haqdin, yimi ttadarib, yalla. Fus da, fus da, fus da. Ruxa qreb, qreb ux nḍen. Zibuḥ. U tficeḍ markent ɛawed. Samḥ-ayi a zibuḥ, ad ak-geɣ ṭwik. Tqadiɣ-c. Bra jmir lmuckil n baṭaṭa wa. Ruxa yeqqim-ak ad tḍebbɛeḍ ij n tilibizyun, 9800 lḥalaqat n lmuselsalat iṭurkiyen. Mimmi teḥdaǧiḍ cek lmuselsalat iṭurkiyen? Ixeṣṣa-yi ad sen-tfarrjeɣ, ḥuma cek ad teggeḍ rryaḍa necc ad tfarrujeɣ. U zzman trin bra lmuselsalat? Yah, ɛad rux a zibuḥ. Ad naḥ nican ḥta nawḍ atrinemintu. Ruxa cek a zibuḥ ixeṣṣa-k ad tebdid ttadarib zi ṣṣdeḥ, ad tarid gi ddruj. Axmi ɣa tawḍeḍ tapis wis trata, ad tesmunḍ iḍan s tnayen. Rux-nni ad tsibed ixef-inek s sin-nni, ad tged tnayen f lifla d uzgen, ad tariḍ x ujeǧǧif. Nniɣ-ak a Mḥemmed, mara ɣa ḍeɛyaɣ tcamma mimmi ɣa trinaɣ necc ḥuma bac ad nḍuɣ x ujeǧǧif? Awa zibuḥ, imu xaṣṣ ad geɣ ḥuma bac ad tḥareḍ penalty ra d cek? Ɣar-k lḥeqq. U ɛad rux, imken ad tekked g ij n ddifinsa, ad ak-yuc di 100. Niɣ cin di tisufu d 100. Niɣ s dark 100. Mara ɣar-k cin swirt, cin swirt yanin i d-k-id cek, ak-ig 100. Wa samḥ-ayi a zibuḥ, ak-inɣ ij wawar. Qa cek amux itmeḍ, zi rux ur ɣak bu swirt. Azul xak a Mḥemmed-nneɣ. Azul xam. Azul xak a zibuḥ. Ra d cek. Ẓer Mḥemmed-nneɣ, acu s Lla, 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 lla. Yina d rɣḍa n tcamma. Ah, ya. Zeɛma yesseḍḥa-k icem nican? Am t-zzenzeɣ? Mux as-t-zzenzeɣ? Ma am zzenzeɣ zibuḥ. Ur da yetbeddar ci wawar. Aqa am t-cceɣ 60 duru, min da mi da. Waxxa, ṣafi, am t-cceɣ s 45 duru. Qaqa-t mliḥ, waxxa twarid 100. Cuf, ad aḥeɣ diɣ nittin ad ixer ad d-awiɣ tcamma, ad am-mreɣ muc tra mux d as-itegg zibuḥ. Ṣafi? Xza-ɣ a zibuḥ, mara yusi-d ḥedd isteqsa-xi, in-as qaqa-yi ad ixer, mur ux isteqsi ḥedd, in-as qaqa-yi barra. Waxxa, ṣafi. A zibuḥ, a zibuḥ. Xzar ma yerḥem walidin, qa necc usiɣ-d ɣa xeṭṭa n ṣṣuka, ur ǧi ci nḍen. Ṣṣuka? Yih. Ma ɣa-c mu tessin ci ra ṣṣuka d aɛeffan bezzaf, ij umedduker-inu yemmut zag-s. Yemmut s rrayt n ṣṣuka? Lla, d awad xs txincit n ṣṣuka x ujeǧǧif. Wenni d amedduker-inu, necc ssneɣ-t mliḥ. Ɛemmas u yemmut qbel. Necc ɣay 25 sna, 3 chur, 14 yum, zegga mi ma ẓriɣ-t. Mux twariɣ xelli d netta, ɣas 25 sna, 3 chur, 14 yum, zegga mi ma ẓriɣ xelli d netta. Wa s a tṛewḥeḍ? Lla, acu si txeṭṭa-s ṣṣuka, acu txeṭṭa-s ṣṣuka? A zibuḥ, ur ufiɣ bu tcamma, walakin ufiɣ tanitin, kif kif amux twariɣ d ict. Xza, ak-t-ssaseɣ, xza, ččuta ɣ ij n penalty, ḥuma bac tajjat-nneɣ ad tẓamin tanit. Lla zibuḥ, lla zibuḥ, rju, rju, rju. A Mḥemmed, a Mḥemmed, i mara yerẓ s uḍan? Am t-jjeɣ s 10 duru. Yalla, ččuta zibuḥ, yalla. Alla ɣa d-ajjaḍ, alla. A Zibuḥ netta u itefhim ci gi pinartit. Zibuḥ netta issen ad igun s ujeǧǧif. Yalla, ha qa-t din a Zibuḥ. Cuta s ujeǧǧif. Ya wa Zibuḥ, tfist marken d ɛawed. Wa samḥ-ay. Yalla, rux a Zibuḥ s ujeǧǧif. Alla, Zibuḥ u issin ca ad iɛya. Cem tudfed ar wesṭ n furbu. Ruxa ixeṣṣ-am ad teffɣed. Yalla. Haqa tazeggaɣt. Barra. Barra, barra, barra. Barra, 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 barra. Zibuḥ ɣa ijjen rexba amxeyya. Min dak i ɣa zzenzeɣ c. Beṣṣaḥ a Mḥemmed? Ih a Zibuḥ. U ktar zi 30 duru. 32 duru d uzgen. Lmuhim, aḥsen zi walu qaɛ. Imi mettɛen akipunin da yesɣin. Ma d Barcelona, ma d Real Madrid, ma d Atlético Madrid, ma d Real Betis, min teɛna? Lla ɣa Zibuḥ, u tjibu d yinni. Nec luxra zzuɣ ak-ini qa u tjibu d kipun camma i c-isɣin. Min teɛna? A Zibuḥ, ixeṣṣ-ak ad tessned qa zzenzeɣ c ibuqedduḥen.